Estudante Husia Escola Secundari Geralfin Antil, hamutu krihung ida atus lima hitu, preparado hasoro exame primeiro periodo nebe se realiza ia lorong ida fulang abril. Informação neto usi diretor Escola Secundari Geralfin Antil, Aloysio Moberek Baestel ia neknar fati, ai mutin quarta nekatak exame primeiro periodo se halau ia lorong ida fulang abril. Aloysio Sublina mudar escola pública baseia ba calendário si ministro Educação Juventude no Desporto tamane ne preparação estudante sira máximo ona. Total estudante primeiro to terceiro ano hamutu krihunida atus lima hitu ho profesores sanuring nenulu resing neng sala proseso aprendizagem sanulu resing hat. Ia fatinga nesam bazilu baretu mudar estudante terceiro ano hatete sira prepara ona hasoro exame tamba durante ne sira tuir hela proseso aprendizagem. Observação esteli ha terenu quarta ne atu hasoro exame primeiro periodo estudante sira continua tuir proseso aprendizagem hanesam baibaing. Jacinta Siqueira, Estel News.